Moin tosamen, ik bün wedder Harm. Un vandaag speel ik wedder LS17 op de Südhemmern. Ja, ik bün hier jetzt jüst bi de Raffinerie losfohren mit Sprit för de Sandkugel. Un ik hoop ja, dat ik jetzt den direkten Weg hier funnen hebb na den Haven. Aver dat lett goot. Oh, ik glööv, hier kumm ik nu gor nich hooch, wa? Oh. Au, mien lütten Claas kann dat af. Siehste, geiht doch. So, ja. Mien Boss liggt ja immer noch in de Kiste, heff ik ja vertellt. De hett ja de letzte Nacht hier bit kort na Middernacht an Dösken ween, dormit de vör den Regen sien Getriede noch rinkriggt. Hett de schafft, bit op, glööv ik, Roggen. Roggen was noch nich riep. Na. Aver is egal, wi hebbt jetzt Masse Feller, wo wi hier wat maken köönt. Miene Opgave is nu eerstmal, dat Wark hier allens wedder an Lopen to kriegen. Un wie geseggt, ik will jetzt hier den Dieseltank weer opfüllen. Dor fehlt noch so eniges. Ja, dat mutt woll so ween. Ik weet ok nich. Ik do nu eerstmal allens optanken, wat eerstmal optotanken is hier. Och, klatscht dat dor so all in. 22.500, mehr geiht nich, oder wat? Is hier nich ok irgendwo so'n Tablett? Ach, dor is Information. Ah, mehr wie 22.500 geiht gor nich. Ja, goot. Denn sünd wi hier fertig. Denn geiht dat nu na'n Hoff. Dor bün ik dat letzte Mal noch. Dor mutt ik hen. Dor is ok dat Ding, genau dor vör dat Auto. Dor mutt ik hen. 9 % hebbt dor bloots noch in. So veel is 't ja nu nich. Ik joch hier mal liekut wieder. Stopp. Wieso Stopp? Wi fohrt hier so wieder. Ik mutt noch 'ne Ik fohr hier mal wieder. Wiel ik dor nämlich völlig verkehrt fohr. Siehste? Au! Oh ja, wenn ik hier jetzt affohr, glööv, denn bün ik richtig. Raffinerie. Oh. Oh, kann ik von Setten sehn, dat noch. Aver so veel heff ik ok gor nich mehr. Wat heff ik? 17.000 noch. Sojabohnen bruuk wi. Un Sünnenblömen. Soja un Sünnenblömen is ganz wichtig. Welken Acker is dat hier? Dat is fieve. Fieve is los. Ja. Dat warrt en Fall för Soja hier, glööv ik. Dor mutt ik mal kieken. He bruukt keen Diesel. Au. Aver he bruukt Diesel. Un dat seh ik ok nich to min. Satan, de treckt mi den ganzen Tank los, so. De is noch nich vull. Woveel geiht dor denn in? Also. Ups. 69 % Diesel hett de eerst. Ik glööv, en beten heff ik noch. So. Doch noch wat in. Dat is ok so'n blööd lütten Hänger, de weer weggeiht, wenn de los is. Dor hebb ik mi ok verköfft, dor hebb ik mi ok vergrepen, aver weet di du. De geiht ok noch ganz in. Tatsache. Woveel was noch in de Raffinerie drin? 2000 un en beten, glööv ik, ne? Ha. Wo is denn de Raffinerie? Dor is de Raffinerie. 3000 un en beten heff ik dor noch in. Ah, de hool ik dor noch weg. Un tank de vull. Ja, un wenn ji denn weten wüllt, wo dat wieder geiht, dat vertell ik jo in'n nächsten Deel. So, bit denn. Ik wünsch jo wat. Winke.